Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat becherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke tengah hari tu. Nyadi nyau tengah hari tu ngenatai cherita kedua ba Panggau Pengingat. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu, aku ngamatka jaku. Tetap deka merindang, tetap deka becherita ngambi ke bisi ke dinga, bisi kena merindang maya kita ke bedau ka tinduk. Lebih agi ngagai bala ke sigi rindu ke pengingat tuai. Baka aku empu ngasai kediri, aku siku ari orang rindu ke pengingat tuai. Nyadi aku enda leju becherita ke kita. Aaa ari kitai ke bisi pengerindu ninga ke cherita baka tu, lebih agi ba aku empu aku ngasai ke iya. Kitai lalu ka nemu becherita laban kitai bisi pengerindu. Nyadi pengerindu kitai nya tadi nyadika penemu kitai. Ari nya gaya-gaya kitai ngenataika cherita berengkah tauka bepun ari pengerindu kitai ngereja utai siti-siti pengawa. Amat enda sigi amat utai ke munyi tu. Yah, nyau pulai ngagai cherita kitai ke dua pagi tu ba Panggau Pengingat. Nyadi penatai aku ke dua kali ba Panggau Pengingat ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita Pungga tauka Anyut ba tusun ke 14. Ingat kita Pungga tu bisi dua iti nama siti Anyut tang ni maya iya ngena nama Anyut nya. Ha ila meh kitai nemu anang guai diatu au. Nyadi. Ba tusun ke 12 nyin kemari, cherita pungga deleka ke aku sida ke udah mujur ngayau begulai enggau orang ke ari rumah Igang, rumah Chabok. Sida tu aum sida tu suba engka betuai ke sida mayas nya meh. Nya orang ke kering dia deh. Tang kitai bela udah ninga bekeni ku gaya mayas lebuh ke belaban enggau musuh. Nya. Nyadi kenu ku cherita, rita sida Pungga, Lipa, Anyat, Lutak enggau Giang endang nyau ka serampul nemu. Orang ke enda enggau ngayau pan udah nemu laban cherita nya nyau ditusi siku tusi siku. Ukai semina orang ke pengayau aja. Orang ke indu, anak biak nyau bisi becherita besebut nya. Kitai nemu enti nembiak becherita pandai agi iya. Pedih agi ati maya sida ninga enti nembiak becherita laban nembiak tu utai tusi lain enda sekena. Nyadi tau enda ngasuh ati orang ke bisi dengki. Pedih enti ninga nembiak becherita. Nyadi tu ukai tan nembiak aja. Nyurang ketuai bisi becherita pengering sida nya lebih agi punga kenu ko utai ke enda alah laban mayas. Enda alah laban mayas nya. Mayas nya jengap jengap ngelaban sida nya tang laban punga tak nadai begaya tak enda nadai pengelama pia deka cherita nya. Nyadi bisi mega bala ke bukai dia angka enggai ngemalu tudah mayas kini. Badu enda meh punga dini ka enda nyamai ngelaban nya. Udah lelak sida nya belaban enggau bala sida Radin sida Bukut, belaban enggau sida Penyangkai sida Unting, belaban enggau sida Mayas. Dik ke meda pengering enggau penegal Mayas nya dini utai tan laban iya. Orang nya udah lelak endur punga nya ke ngelaban sida iya. Pia deh ko. Uji enti sama bungas baka enggau punga nya bedau betemu nya ulih. Pia deh ko. Nyadi nya kenu ko cherita bisi ke nya datai ba pending tudah mayas cherita ke munyi nya amat bisi senang ga ati. Nyadi inya semanjai nya kenu ko cherita pemulai sida iya datai da rumah dia mayas pan bisi berandau enggau sida serumah dia. Au nyamai meh kitai diatu udah bisi orang bukai ke dikarap ke. Nyadi enti bisi penusah dudi hari pegila lusa. Anang enda ngangau ke sida nya, nya orang ke dikarap ke kitai. Pia deh ko Pungga nyindir-nyindir nya bejako deh. Laban enti kitai tu aja angka enda tekering ke rumah kitai. Ngelama tu sida iya meh dipadah kitai bisi utai ngachau maya kitai ke ngayau. Empai ada sida nya suba. Sida iya meda baik kitai deka ngau ke. Pia deh ko Mayas bejako. Nyadi sida ke ba rumah nya nemu utai ke munyi nya ukai nya nembiak. Nemu jako nya jako pedih ati tudah mayas. Orang laban ke nadai entu ka nyaut pama diri ga mayas tu kenu ku cherita laban iya enda berupai jai enggau sida punga tang bejaku seriri endang sigi semampai bisi sindir jaku sindir iya. Bisi belama lebuh maya orang ke bekenang ke sida punga. Nyadi iya tu tadi lalu ngachilka berita ngagai orang bukai mega mayas tu tadi. Ila bisi maya kitai mindah ke bukai ila baik sida lima nya anang enda ngemai. Awak ke kitai meda penegal enggau pengering. Ni munsuh ke bebatu munsuh ke tegal kering ila. Tesida iya asur kia anang asur aku. Pia deka mayas meda laban sida iya. Enti sida iya amat tegal iya bungas sama bungas. Pia deka mayas deh bejaku enggau bala bakih iya nya. Amat munyi ku deh nya unggal akih. Utai nya udah lemi tulang laban kitai. Pia ku sida iya ngenyamai ke ati mayas deh. Nyu rindu agi ke mayas sida ninga utai munyi nya. Uji enti bela bungas, bela besatup empai bulih pemedih. Empai bulih pemerinsa, empai bisi pengelelak. Lalu asuh satup pungga meda baka iya enti lebih ari dik. Pia ku sida iya meransang tudah mayas. Nya meh aku. Utai nyu ka mati nya laban aku meda meda nyu kejengap-jengap. Baru sida ka mansang. Pia mega sida bala bakih nya kenya magang badu enda nangkap utai ke nyudah pedih nyukap mati. Uji te terubah tadi mansang sida iya. Enti sida iya amat tegal. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita orang nya enda nemu meh orang nya ga ba rumah sida iya empu ba rumah Menggin din. Enda nemu utai ke ko sida mayas dek kerandau ke bala sida ke bujang ba rumah. Chabok dia. Nyadi kenu ku cherita enda ambih dia mayas tu. Iya ka nyi ngachil ke berita nya ngagai rumah Igang kin laban ngambi ku orang nya nemu ngambi ku orang nya sedar meh. Ngambi ku orang nya enjelak meh leka mata utai ke delaban pungga nya suba. Pia deh ko. Nyadi iya ngemai sida ke bujang-bujang bejalai ngagai rumah sida Igang. Laban nya kena entu jauh. Kenu ku cherita. Nyadi datai ba rumah Igang dian baka nya, orang rumah Igang endang sigi gaga enti nerima temuai ari rumah Chabok tu. Endang baka ke ngelama tu, bayak ke rumah Chabok tauka rumah Menggin. Nyadi ba rumah Menggin nya orang ke sigi dikerindu sida lima iku nya, orang bukai nadai sida entu ka laban debai ngayau pengai mindah deh bala api indai orang ke ba rumah Menggin. Tang sida lima nya sigi dikerindu ke orang. Lebih agi sida udah meda laban punga. Nyadi kenu ku cherita maya tu bala ke bujang-bujang ukai orang ke tuai ari rumah Chabok ngenatai kediri ngagai rumah Igang. Nyadi datai ba rumah Igang endang baka selama bala bujang ke dia sida Sentu, sida Merayang, sida Asan lalu nunga sida nya. Nyadi pia mega orang ke tuai-tuai dia laban endang sigi amat manah enggau pangan diri. Nyadi nama deh muka cherita mayas tadi. Hakai pia deh ku iya. Rindu amat maya kitai ke ngayau begulai suba neh. Nya ke penudi asai aku kitai begulai dia bisi enda pengerindu. Aku nyau udah lelak amat pia deh ku mayas. Enti aku enda lelak. Enti iya aku sigi betangkin ke duko belaban enggau ba munsuh ke dipeda kita ke delaban sida pungga nya. Enda ampit sida pungga nya. Udah ku pumpung. Tang meka nguji ke enggau jari. Tang nya pen sida iya nya udah baka aku. Nyu bela udah betekelah lemi tulang. Kita ke ninga nyu udah minta ampun. Nyu udah kelalu lelak. Pia ne ko. Tang aku maya nya nyu asai ke dengelik ke seput. Meda sida ke ngetu minta ampun. Aku pun nadai mati ka ngelaban laban nya udah kelalu lelak. Dek meda utai ke laban kitai sehari hari selemai lemai nya. Pia dek ko mayas nganu bala sida dia. Enti iya bela tulang bungas belaban enggau sida nadai pengelama aku. Iya utai ke agi lima iko baka nya. Pia dek ko mayas nya bejaku enggau bala orang ke ba rumah Igang. Amat munyi ku deh nya Igat. Igat Mayas. Iya dipeda, diperatika rangkau. Nadai meh sida nya mesai rangkau ti. Enda ibuh kira pama rangkau le besai tulang sigi amat ka tetegal mede ari sida iya. Pia dega ke orang dia deh nemu ga orang dia ngujung nya. Nyadi semadi mede nya udah lelak. Enti deh amat bekena ke duko ari pun ngelaban sida nya. Nadai pengelama nya. Tang laban ke udah lelak. Nyadi bisi maya bukai la anang ke nya agi ga. Laban kitai endang sigi mansang bebunuh. Tak ngena duko meh kitai anang ka ngelelak diri. Pia deh ku sida dia. Enda aya kai kini. Laban ka nya baru kitai mantai ke pengering. Enti beduko pantap duko sigi mati ga. Iya bejamah berekak baka nya. Nya baru kitai kering. Enti munsuh nyamat kering alah ga kitai. Dek meda munsuh nyu betegap baka aku nya. Pia deh ku Mayas. Ya. Nyadi kita meda utai ke nyudah ka mati laban aku. Nya utai ke laban punga. Uji te iya pun iya ngelaban suba. Kada enda lalu temu iya laban orang deh. Pama aku nyu berasai lelak baka nya. Berasai nyu enda ulih nyu jengap-jengap. Pelaba aku iya ke bukai anang mansang. Pia deh ku Mayas muji diri mah ake kitai Mayas tu suba. Enda jai iya deh nadai datai ka munuh sida punga nya deh. Tang ati iya ninga jaku orang punga tu lebih ari iya nya iya. Nyadi kenu ku cherita ila enti kitai tu agi mindah. Dini menua munsuh ke berani tegal kering ke ditemu kitai. Kitai ngelak ke sida punga serumah nya. Meda baka empa sida iya, te sida iya asuh dulu ila. Enti sida bangat lebih ari kitai, nya rita nyu ngelambung pala kitai. Tang pengering bedau temu ngelambung pala kitai. Iya bela bepungkal, bela bungas, besatup. Nya baru temu. Enti baka sida nya munsuh udah ku kayau nya. Pia deh ku Mayas, tang ai nyadi bela bala diri. Kitai ke benyau bela begulai baru udah begulai ngai nyadi ngelaya sida nya. Uji enti sida nya munsuh. Ka meda iya. Pia deh ku Mayas. Neh. Iya nyu enti nya munsuh dia menua ka nguji ke pengering laban pengai alah ari nya. Tang laban nya munyi ku iya ukai munsuh. Nyadi sida punga nadai pun bepikir baka ngeya nya. Nya nama deh amat munyi ku deh nya igat. Ila meh enti bisi peluang ke bukai ila bisi maya kitai ke mindah dudi hari pia lusa. Aa nya baru kitai tu ngajung sida nya ga dulu. Nyadi pematak jalai kitai meda baka enti sida nya enggai nyadi pematak jalai kitai reti nya sida iya amat enda tegal enda kering meh nya jaku aja. Nyu ke ngelaban utai ke udah deng udah merinsa laban orang. Pia deh ku sida dia. Nya mega ku aya. Kita bela meda magang ukai kita enda ngelila deh. Kitai udah bepantap sehari hari selemai lemai ngelaban orang dia. Sida iya tang ngelila kitai. Nya. Nya utai ke laban sida iya. Peda utai ke nyukap parai. Aku pan enti nemu ku utai baka nya lantang. Pia deh ku Mayas. Nyadi kenu ku cherita jaku Mayas ke dia amat kering amat iya. Rita Mayas nya ke munyi nya pan madah enggau orang kira iya baka iya enggai alah ari sida punga nyu ka temu orang rumah nya. Munyi ku kitai. Pama sida nya bejalai kia nyu becherita tu becherita nya nyu pansut magang but. Ari nya sida punga tu nadai nadai irau nadai pedih ati ke utai ke disebut mayas nya laban nya nyu kaban nyu begulai ngiring sida terubah suba pan orang rumah chabok enggau rumah igang nya sida tu ingat ke budi orang ke ba rumah nya amat manah. Kenu ku cherita. Nya nyu bisi betaun udah nya. Kenu ku cherita, amat ga sida bujang tu nadai ibuh raya ga indu rumah sida Igang suba neh ka ke sida lima iko nya enda meh sida nya. Nyadi sida mayas tu pia ga enda ti ka bebini nama uji te ngiga indu ngagai rumah sida mengin kia ga mayuh indu dara dia deh sida dara, sida bunga, sida jawai, sida sebai bisi nya dia. Sida lima tu te kia chun mai tangkup neh. Tang sida enda kia nama neh. Nyadi engka empai laban tu runding ka ngayau. Nya baka nya meh runding sida lipa sida anyat lutak enta deh neh sida pungga kenu ku cherita. Laban agi runding ati anem iyak. Agi ka mantup ke pengering ati diri. Pengeransing ati. Nyadi danti orang ka ngemai sekali tu. Kenu ku cherita. Nya. Nyadi nyau kepuas-puas nyau betaun nadai ga sida tu mindah. Nadai ga rumah sida apan nadai dikachau orang. Orang sigi enda ngachau sida kitu laban kebuah enda ngachau sida iya enti sida tu begulai enggau rumah Igang, rumah Chabok tambah ke bisi orang ke baru ke dinga sida rita Punga kelimpah ari sida mayas suba sida Lipa Anyat Lutak Giang nadai berani orang kiya deh. Laban enti bisi penusah orang tu sigi bepadah magang. Nya kebuah munsuh kenu ku cherita nadai berani ngachau tauka mungkal sida kiya. Tang enti sida nyerang ngagai menua orang ka penda ngetanka diri meh orang menua orang. Enda pia ku kita alah enda alah tan meh pamai menua kitai. Tang orang mansang kiya sigi enda. Kenu ku cherita. Nyo nyo nyamai meh sida tu diau nadai pindah nadai nadai ngayau agi. Nyau bisi betaun. Nya baru sida tu kenu ku cherita bala sida Lipa, Anyat, Lutak enggau Giang meda utai pengidup nyu nadai bekayau semua lalu bisi berunding ka begiga ke indu ke bini sida iya. Nya. Nya ke rengka sida tu. Nyadi betul endar indu ke ba rumah sida Chabok nya. Laban nya ke semak agi enggau sida Mengin deh. Au sida lalu nuju kiya nyadi indu ke ka ke sida tu suba indu ba rumah Igang sida Lunak Geduk enggau Jumau. Enda milih orang nya ni bagi sida lima tu ke dulu datai sigi lalu daup sida iya. Tang kenu ku cherita sida tu enda nuju kiya. Sida iya lalu nuju ngagai rumah Chabok. Nyadi maya nya sida lima iku Lipa, Anyat, Lutak, Giang enggau Punga nemu ai ngagai rumah Chabok lemai. Nyadi penatai sida kiya lalu nuju bujang ke ba rumah sida Chabok nya berandau enggau sida Radin, Bukut, Penyangkai Unting enggau Mayas empu. Nyadi Mayas nya mulut iya enda si enda ditapis iya ke bejako deh. Tang iya enti orang nya ka ngayap ngagai rumah sida kiya nadai iya ngetan ke iya enda metu enu ngayap indu sida serumah. Nyadi kenu ku cherita iya meka nganjung. Tang taja pia ati enda nemu kitai laban udah jako iya suba enti ngayau la sida tu ka delak. Engka nya kini iya meransang orang nya begulai enggau sida dia ka meda empa orang nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya Lipa nuju ngagai Sempandai, Anyat ngagai Inuk, Lutak ngagai Lindan, nyadi Giang nuju Dunut laban indu dara rumah nya ka empat iko. Nyadi Punga nadai, Punga tu lalu enggau bala sida mayas deruai nganti sida nya ke ngayap ke bilik ngagai orang tu. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah Chabok tu meda penatai orang bujang nya kia apai indai sida iya ukai orang indu nya sigi enda namit pintu laban endang sigi diperansang sida nya bekaul enggau orang rumah nya udah meda pengering enggau penegal enda baka ke dulu suba. Ti dulu suba enggai meda orang nya nadai utai tunduk ke dia pia deh ko. Nyadi sekali tu sida udah meda dia meh sida iya kenu ku cherita enda namit pintu apai indai orang indu. Sida nya ngayap. Punga nya meh batang ke danti orang. Tang punga nadai ungkup iya enda ngayap. Nya nya kepuas sida betundi pia tangkap apai orang indu. Nyadi sida iya lalu dasuh orang jadi. Nyadi tinggal punga aja ke agi bujang ba rumah sida mengin orang bukai nya udah bisi ungkup kenu ku cherita. Nyadi maya pengerami jadi sida nya kenu ku cherita deka ngau ke magang orang ke rumah Igang nya. Nya meh sida nengah cherita tinggal punga da agi. Enti nya kitu. Enti nya tau betundi enggau aku. Sigi enda aku lepas ke nya. Pia deka ati sida iya. Nya aja ke tinggal. Pia deka ati sida lunak, sida geduk, sida jumau. Laban indu ke ba rumah Chabok udah mih disatup bala bujang ke ba rumah Menggin. Enda baka ke nadai bujang ke rumah sida Chabok. Sida tu nama enda ingin ke nya. Nyadi kenu ku cherita nama deh maya ke ngintu pengerami sida nya enda chukup rami, enda chukup baka selama macham uti ke dibantai tang sida iya nadai ngaga laya. Maya ke begulai enggau bala sida ngintu pengerami ba rumah sida Chabok dia. Gaga pun ka orang ke datai ari nya kin kitu. Tang enda nemu kitai pengerami sida pungga tu tadi. Bisi meh nya betawih-tawih begetir-getir enggau pangan diri kenu ku cherita. Kitai enda betusi orang ditu nya. Nyadi aku enggai ngelangkung nya ditu enggai ke ambih dia mau jam agi deh. Nyadi udah sida nya jadi melaki bini begulai dia kenu ku cherita. Sida tu laban ngasai ke empu lama enda mindah nyadika peransang sida iya ngayau baru laban ke udah bebini. Malu kitai enti enda angkat. Kumbai orang baka batu tungkok agi baka ke udah. Enda tegiga udah bini enda enda tekering ke menua diri. Enggai ke kumbai orang baka nya. Ari nya kenu ko cherita sida tu tadi lalu berunding enggau orang bujang ba rumah sida chabok dia bebai ke mindah. Nyadi sida pia mega lalu berunding enggau orang ke bujang ba rumah sida. Igang. Kenu ko cherita. Nyadi runding nya ukai semina orang ke bujang aja begulai enggau orang tuai baka ke ngelama tu sida iya. Ka ngiga dini eno patut eno sida tu begiga baru laban utai ke udah laban sida dulu suba udah tembu magang laban sida udah nadai agi. Tu ukai rumah sida batak suba udah nadai orang ke dia udah anchur abis. Rumah pan udah tunu sida iya maya nya kenu ku cherita nya. Nyadi sida tu keran ka begiga ka ngiga dengah udah ke bini tu. Ai ke nadai dep peda pia deh ko. Mayuh ulih sida tu ke agi bujang suba kenu ko tang udah tu sida ka ngiga nya. Nyadi nama deh ka kasih meh pungga tinggal siko iya aja orang ke bujang ba rumah nya. Bala bakih nya udah bebini tang taja pia kaul sida tu enda putus enda meleka meruan baka ai. Kenu ku cherita. Nya nama deh aum udah mansau dia meh sida tu tadi kenu ku cherita lalu bebai-bai mindah setuju begiga dini menua ke patut laban sida iya. Nyadi timpuh sida iya udah digaga. Kira enda lama. Timpuh sekira setarang aja. Kenu ku cherita. Nyadi timpuh sida iya setarang nya tu ka ngiga menua ke ka dalah sida iya tu. Timpuh sida nya setarang tang enda mukai-mukai sebedau datai ba timpuh nya pungga lalu bisi mimpi. Pungga pia deh ko orang ke betemu enggau iya dalam mimpi iya nya. Bala bakih dek, bala kaban dek nya udah bebini magang. Dek pan chukup maya dek tu bebini. Pia deh ko orang nya betemu enggau iya. Dek anang ngiga bini menua kita tu. Laban enti kitai nya kering tegal tak indu munsuh meh giga ke bini taban kitai. Enti dek tegiga ke nya punga enjelak mata orang bukai meda dek ila. Nyadi dek bebini punga giga dek indu indu ke benama Sudan. Nya da meh dek ke bini dek ila punga. Enti dek empai tetemu ke indu nama Sudan nya dek anang guai bebini ngapa. Nyadi pendiau enggau gamal indu ke nama Sudan nya ila meda meda iya enti dek bisi maya udah chukup eno dek meda iya. Tang diatu dek empai ulih meda dek bejalai aja mindah jauh menua nya. Pia dek ko orang nya bejaku enggau punga dalam mimpi iya. Nyadi dek anang entu bangat ngelaun kediri laban ba menua nya berebut orang ke Sudan nya. Laban nya dara tampun puji menua nya. Nyadi kengka orang ke berani, orang ke kering, orang ke tegal ka magang ngambi nya. Tang meh laban apai Sudan nya sigi milih enti orang nya enda tangkat ke iya, enda kering tegal baka iya. Apai iya nama Garu nyadi pama. Apai tuai nya iya endang sigi mangah iya nya tukang kayau, tukang serang. Tang dek datai kin. Nemu-nemu dek. Nyadi dek anang enda mupuk diatu. Dani dek pegila dek lalu ngira ke utai ke patut dikena utai ke patut de perengka patut dibai dek nyadi lusa dek nurun. Pia dek ko apai tuai nya bejaku enggau Pungga tadi. Nyadi kenu ko cherita Pungga nya tadi bemimpi betemu enggau Jangkam Bulan orang ke sigi nulung iya. Nyadi Jangkam Bulan nya meh ngasuh iya ngiga indu ke nama Sudan nya tadi, kenu ko cherita. Nya dani pagi Pungga lalu mupuk ai tusah ati deh. Laban iya enda sigi udah bejanji sigi ka enggau orang ngayau. Ka enggau bala sida mayas nya ngayau kenu ko. Nya ga kayau besai tu. Ka ngiga menua munsuh ke iya ke patut dalah sida iya laban ngelama tu utai ke dalah sida nadai entu nyamai nyadi sekali tu kemari lebuh sida ke penudi ngayau nya nya orang nya nya udah lemi tulang ke laban sida ke dibunuh pungga pia deh ko. Nyadi ke batang iya sekali tu mayas nya ka meda empa pungga nya aaa enti munsuh ke kering temu sida ba menua nya pungga asuh sida mansang nya ke batang iya amat. Tang utai ke nyadi enda munyi utai ke dikerunding pungga nya. Pungga nya dasuh orang ngiga indu bebini. Indu ke nama Sudan agi nya indu munsuh. Nyadi kenu ku cherita nyu tusut runding pungga dani pagi nya. Hah. Orang ga udah bisi aum ngemai kitu. Antu ga enggai enda madah ngasuh tu. Legi enda aku legi ngiga nya. Nyu disumpah iya beketu legi nyu gila nyu mati ketegal nya. Enggau sida nya ngayau aku legi enggai ga antu nya meda. Enda enggau sida nya ngayau nya kumbai sida nya takut kumbai sida ngerari ke nya. Hah mindai. Pia deh ko pungga nya tadi. Nyadi nyu mutus ke runding diri pungga. Iya ga aku tu siko aja dasuh iya. Keni enda metu. Idup mati. Kereja aja meh tu utai ke dasuh antu. Nemu iya nyaga ngemata ngelindung ngayung kitai deh. Iya ga ngasuh kitai. Pia ga ko runding pungga nya. Meda baka nya kenu ko cherita pungga tu tadi lalu mutus ke runding enda enggau sida nya ngayau. Nyadi pungga lalu nurun. Udah chukup ba datai maya iya ke nurun. Nyadi sida ke ba rumah Chabok, rumah Igang enda nemu pungga nya nurun, nurun bejalai kediri aja. Nyadi sida Lipa nya Lutak enggau Giang nemu tang meh sida iya empai madah ke iya laban sida iya enggai ngenyit madah ke utai baka nya. Nyadi datai ba timpuh sida tu ke nurun kenu ku cherita dia meh sida Lipa, sida Anyat, Lutak enggau Giang lalu ngenatai kediri ngagai rumah sida Chabok. Nyu tekenyit orang meda penatai sida iya. Nadai meda pungga enggau. Ari nya sida bela nyu beterauh nanya, Bah, ni pungga deh nadai enggau kita? Nama sepi diri ke nadai bini. Enda enda bulih indu kitu, enda ampit indu rumah kami tu. Nyu enggai enggau pia. Pia deh ku sida iya. Nyadi ninga munyi nya dia mayuh orang nanya, Nai amat enda deh. Nama akih pungga nadai enggau kita? Nama nitih dudi? Pia deh ko. Mayas. Ih. Nadai iya enggau deh. Nadai iya nitih dudi. Sigi enda enggau. Pia deh ko. Sida nya nyaut deh. Ndai lapa enda enggau deh. Iya ke deka rap ke ngemai kitai ngiring kitai sekali tu. Nama gaga enda enggau deh. Ih. Nyau bejalai kediri aja. Enda nemu kini ke tunga. Laban iya bisi madah kami enda nemu kini ke tunga, enda nemu ni pengelama iya nya ke bejalai. Ari iya bisi dipeda pulai-pulai, ari nadai pulai mati meh nya. Pia deh ku iya, kami enda ke nya enggau laban meda mua iya tak bendar endar ka mindah kediri aja. Selama tu enti mindah ti ngasu nyumpit nama pengawa manjuk sigi kami tu ke debai. Tang sekali tu iya te nadai ngemai kami kediri aja. Engka nya enggai begulai enggau kami tu laban ke udah bini pia deh ko. Sida nya tadi apu pia kada enda rari ke debai kitai ngayau. Engka iya nemu nya aku ke ngasuh iya nyatup munsuh ketegal kering enti datai ba menua munsuh. Kada ne nya deh utai ke enggai iya deh. Pia deh ko mayas deh. Nyadi kenu ku cherita orang ke ba rumah Igang nya pan deh bisi datai kia ninga rita pungga enda enggau. Nyu tekenyit laban deh temu sida iya pungga enda entu nulak utai ke baka nya. Tang sekali tu pungga nyu nadai enggau dini enda tekenyit deh. Tang taja pia sida iya bisi meh pengarap ngagai bala sida mayas sida lipa nyat lutak enggau giang. Taja pungga nadai bisi agi ku orang nya pia deh ko nadai ku enggau meh. Iya ga enda enggau ukai kitai enggai ngemai sekali tu. Engka empai ka meh tudah nya pia deh ko. Tang sida iya enda nemu pungga nya dasuh orang. Laban pungga nadai entu madah ke pengawa ke amat amat. Semina madah ke diri enda temu maya ni pulai ngelelang kediri madah ngagai sida lipa. Nya utai ke padah ke pungga nya utai tusi sida lipa. Sida tu enda ngemula ke orang kenu ko cherita. Nya nama deh sida bemalam ba rumah sida Chabok dia. Engka bala pengayau datai dia magang, kenu ko cherita. Nyadi sida nadai meda pungga amat tusah ati sida. Tang nadai ko enggau, sida nadai meda pungga laban enda lama da kira menua hari kini bemalam dia sida nurun tang jam kitai ke dulu ninggal ke kitai nyudah ngagai 31 minit. Peninga nyadi cherita pungga tauka anyut ba tusun ke 13 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 14 dinga kitai baru uhh kira pegila meh nya enti bisi hari. Nyadi munyi ke aku enda meka ngelama tu minta bala kitai ke rindu ke pengit tuai subscribe, like and share ngambi kitai mayuh agi kitai bedinga ke cherita tu bisi agi ke peransang aku becherita ke kita. Nyadi enti meh tampung ba tusun ke 14 punga bejalai kediri. Nyadi sida nya ngayau kediri. Mujul kena sida nya ila, ila kitai meda. Nyadi bekeni ku pendiau pungga aaa nya enda temu kitai laban ke agi lama. Nganti aja. Nya aja terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.